Vakorinto va vumbirhi ku avanyisa ka vukhume. Sweswi ke, ndzi mi khongetela hi musa ni vunene bya Kreste, mina Pawulo loyi mi nge ndza soleka loko ndzi ri exikarhi ka n'wina, kasi loko ndzi ri kule na n'wina mi ri ndzi nena. Ndza mi kombela, mi nga ndzi sindzisi ku mi komba vunene lebyi loko ndzi ta, hi ku titshemba loko ndzi ehleketaka leswaku ndzi nga va na kona, hikuva ndzi nga lo ni lava anakanyaka leswaku hi hanya hi ku landza swa misava leyi. Hakunene hi hanya kwala misaveni, kambe nyimpi leyi hi lwaka a hi yo lwela swa misava, hikuva matlhari lawa hi lwaka ha wona a hi lama tirhisiwaka hi vanhu, kambe hi matimba ya Xikwembu ma ni ntamu wo hi rimuxa makhokholo, hi hlahla makungu ya vun'wa, hi mbundzumuxa ni swihingakanyo hinkwaswo swa lava tikurisaka va sivela vanhu ku tiva Xikwembu. Hi koka mianakanyo hinkwayo hi yi endla leswaku yi yingisa Kreste. Kutani loko mi ta va mi tinyiketile eka yena mi n'wi yingisa, hina hi tiyimisele ku lwa ni hinkwavo lava ti arisaka. Xiyani leswi nge rivaleni emahlweni ka n'wina. Xana ku na un'wana eka n'wina loyi a kholwaka leswaku yena i wa ka Kreste xana? Swi lulamile, kambe munhu loyi a titsundzuxe leswaku na hina, ku fana na yena, hi va ka Kreste. Kumbe xana ndzi tlulanyana mpimo loko ndzi tidzunisa hi matimba lawa ndzi nga na wona, lawa Hosi yi ndzi nyikeke wona, ma nga matimba yo mi wundla, ma nga ri yo mi herisa. Kambe a ndzi tlheli, a ndzi lavi ku vonaka wonge ndzo ringeta ku mi chavisa ntsena hi mapapila ya mina. Un'wani a nga vula a ku, mapapila ya Pawulo ma tika, ma tlhava, kambe loko a ri exikarhi ka hina hi n'wi vona, ho kuma a ri la solekaka, naswona a swi tikombi leswaku a nga va xivulavuri. Loyi a nga na mianakanyo yo tano, a tive mhaka leyi, ya leswaku a ku na ku hambana exikarhi ka leswi hi swi tsalaka emapapilani ya hina loko hi ri kule na n'wina, ni leswi hi nga ta swi endla loko hi tata kwalayo ka n'wina. Swi le rivaleni, a hi lavi ku tiringanisa kumbe ku tifanisa ni van'wana lava ti vonaka va ri lavakulu. Vanhu lava va tipima hi mpimo wa lexi va nga xona, ni ku tiringanisa hi xiyimo xa vona vinyi. I vanhu lava nga riki na ku twisisa. Loko hi ri hina, a hi nga tidzunisi hi mintirho leyi tirhiweke ehandle ka laha hi nga kombiwa kona, kambe hi ta tidzunisa hi leswi hi nga swi tirha lomu Xikwembu xi nga hi komba kona, ku katsa ni laha ka n'wina. Hi hina vo sungula ku ta le ka n'wina hi ri na mahungu lamanene ya Kreste. Hikokwalaho a hi tlulanga laha hi nga kombiwa kona, onge hi loko ndhawu ya kona yi nga nwi katsi. A hi tidzunisi hi mintirho leyi tirhiwaka hi van'wana, ehandle ka laha hi nga kombiwa kona. Hi tshemba leswaku, loko ku pfumela ka n'wina ku ya ku kula, ku fundzeka ka hina exikarhi ka n'wina ku ta dzunisiwa swinene, endzeni ka tindhawu leti Xikwembu xi nga hi komba tona ku tirha eka tona. Kutani hi ta kota ku twarisa mahungu lamanene ematikweni man'wana ku hundzisa ni le ka n'wina. Hi mukhuva wolowo, a ku nga vi na mhaka ya leswaku hi tidzunisa hi leswi tirhiweke hi van'wana, laha vona va nga kombiwa kona. Loyi a tidzunisaka, a tidzunise eHosini, hikuva loyi a dzunisiwaka, a hi yena loyi a ti vonaka a ri lonkulu, kambe hi yena loyi Hosi yi n'wi vonaka a ri lonkulu.